Good morning mga kabosing. So for today's video kay niadto ko aning dapita sa eskwelahan kay magluto mi og feeding. Yes po, opo. Paglakaw sa akong gwapo nga bana niadto og duty, so ako naligo po dayon ko tapos nag-ilis dayon nag-prepare na dayon ko kay moadto lagi ko og eskwelahan no. Ay abaw gid. So ako na dayon gipasiga ang suga kay para makita nako ng akon kagwapa. Ay abaw gid. So nangita na dayon ko sang akon nga bayo nga suksukon og tsadang mao na siya kong gisuot for today's video. Kitang mga asawa no, dili pud sa ingon kay asawa na taminyo na tamisis na ta, dili lang pud ta magtarong og suot no. As long as nga komportable ka sa imong gisuot, then dili lang pud makita na imong mga siwit-siwitan dira og mga kabuli-bulian, so okay ra na, go. Fast forward na dayon ta. So aning dapita kay nag-hike na ko padulong sa ubos. Yes po, padulong sa ubos kay medyo sa taas ni ang amo ang balay. Ug naabot na dayon ko sa eskwelahan og sa walay pagduha-duha kay feeding man nga to ang giadto diri sa eskwelahan no. Magbulig na dayon ta kung ano ang mga panitanan, ang mga lutuonon, kag kung ano-ano pa da. Ug aning dapita no, kay ang kauban ako nga nagpanit aning mga lamas ug mga irikado nga isagol sa among feeding kay si Manong Billy. Yes po, si Manong Billy ang bana sa akon nga pakaisa. Ug sa atong kasiksi nga naka-crop top to dirang dapita, kita ang natahasan nga maglungag sa dako nga kaldero. Ay for the go. Dayon na human na dayon ako naghugas ang carrots ug ang patatas, tapos gislice na dayon ako. Ug aning dapita pod kay nagchismis na dayon mi dira ni Manang Lida. Yes po, ang asawa ni Manong Billy, ang akon nga pakaisa nga gwapa buutan. Ug pag human na dayon na mag-prepare sa mga ingredients ug mga ricados, amuan na dayon giluto ang amuang apritada with moringa. Ug samtang nagluto mi dira ni Manang kay gasige pod mi og marites. Ang amuang tapi kay bisag unsa-unsa lang no. So aning dapita na human na mi og luto, din uli na dayon base na tingala kamo nga hinay ang akon tingog, kay hinay ang akon nga istorya, kay tungod galain ang akon nga pamati. Yes po, upo, galain gid ang akon nga pamatyag. Ug sa walay paglangan, naabot na dayon ko sa amo ang balay, dayon diretso na dayon kog sulod sa kwarto nako kay para makailis ko. Ay for igo pod nga naabot ko sa balay kay udto na ting paniudto na ay gutom kaayo. So pag human ako gilis ana, niadto na dayon ko ana sa kusina, nagprepare ko kay para makapaniudto nako. Ay mga unta. Sus kay magpadayon pa unta ta sa atong voice over. Unya kay ang mga unggoy nga mga kabataan nagvideo okay man sila, so nagpalayo-layo sa ta for today's video. Ay abaw gid kay mga singay kunuhay ang mga kabataan nato diri sa Panimalay, so diri lang sa tataman kay pakantahon sa nato sila, tagaan nato gigayon nga ipagawas ang ilang mga talento nga ay abaw gid. Okay, bye.